Viewers, once again, apnan sob ke good morning salam janai di ase, aro etu video ko welcome kura bi apnan sob ke janai di ase. Aji laga video te apnan sob pra thumbnail te sai kena aha nishina, politics tu hoile hosa bi dirty game nohoi nohoi. Nohoile politics tu asol ki ase? Etu laga opor te moi pra olop solop jani kena rakha viewers khan apnan ke share kuri dibole etu video loi kena aha apnan sob ke janai di ase. Sadi ekjon pra koise, election tu hoile every year thakile bhal, every 5 years te nohoi kena every year thakile bhal, enaka koise de. Etu moi tai ke kile enaka huda time te tai pra koise ki, election time te hi tu niju kinaka thakibole mon jai thake, aro election time te hi tu bishi gorom gorom ekdam josh te thake. Hajira kura manu hajira najaile bi, kheti kura manu kheti najaile bi, hajira tu aram se pabo. Etu pra election tu hoile every year ahile bhal ase koi kena ekjon sadi pra koise. To aji laga video te election laga politics te bi touch kuri kena ekta duita moi kobole enaka video loi kena aha apnan ke etu janai di ase. First te moikhan sob pra janibo politics tu ki ase. Politics janile etu etia moi pra ki kobole ase etu points tu moikhan thik pra janibo. Etu nimite first te politics tu ki ase enaka janibo. Simple definition, politics laga simple definition tu enaka ase ki, politics tu hoile ekta set of activities nohoile set of ideas ase. Etu ideas, etu activities pra ekta group nimite decision di. Etu particular group tu hoile age te kinaka jabo, etu particular group tu hoile kinaka develop hobo, etu particular group tu hoile ekjon ekjon ke kinaka mon mili kena thakibo, etu decision dia ke etu ke politics koi. Aro etia besibhag manu khan, moi pra bi koa, moikhan sob pra bhabana kura tu hoile politics tu hoile khali election time te olai niki bhabana kure. Etu nohoi. That is completely wrong. Politics tu hoile sob jaga te ase. Moikhan laga daily life te politics tu hoile sob jaga te ase. Now taking an example of a family. Family te head of the family tu baba ase. Baba laga under te maiki bacha khan kiman ase, baba pra lead kuri kena etu family tu kinaka age te jabo koi kena etu plan kura, etu bhal decision lua ke politics kobo. It doesn't mean that baba pra ki koi etu ke manibo koa nohoi de. Maiki pra bi ekta bhal idea dibo. Aro bacha khan pra bi tu hoile etu family age te jabo nimite tahan laga bhal kam, bhal activities, bhal ideas khan bi contribute kuri kena etu family tu age te loi jabo. Etu ke politics koi. Now coming to the society, nohoile organization, nohoile any association, whether it be a private, nohoile NGOs, nohoile any government laga society hobi, organization hobi, tate bi politics ase. Leaders khan thakibo, leaders khan pra etu society, etu organization, etu very association tu age te kinaka loi jabo, kinaka develop hobo koi kena leaders khan pra lead kuri kena, aro tai laga followers khan kiman ase, tai laga members khan kiman ase, tahan pra bi etu particular society nohoile etu particular organization tu age te loi jabo nimite bhal activities khan contribute kuribo, bhal ideas khan contribute kuribo. Ena koina tahan pra ekta bhal decision loi kena etu society nohoile etu organization, etu association age te loi ja ke politics koi. Hoile moikhan bhabana tu ki ase? Khali election time te tu age te sadi pra koa nishina, election time te tu politics khila nishina moikhan etu bhabana kure. Etia coming to the election politics. Election politics tu hoile etia moikhan sob dikhibole para tu hoile bishi letra ase. Actually, politics itself is not dirty. Hoile bi politics khila manu khan, moi khan hi letra hua pra automatically politics bi letra hoi jai. Etia kobo gole politics field te khusa politicians khan laga kam tu ki ase? Asol tu politicians khan laga kam tu hoile nation laga hobi, state laga hobi, economically kineka advance hobo, financially kineka moikhan ekta set hoi kena thakibo, nohoile development nohoa jaga te development tu kineka anibo, aro weaker section of the society tu hoile kinaka uplift kuribo. Main duty of politicians khan tu etu ase. Hoile bi age te koa nisna, moikhan laga election system hi tu, nohole election system laga politics hi tu biya hoa pra, tate kiman manu bhal bhal ghushile bi, tahan bi letera hoi jai, moikhan bi letera hoi jai. Election te contest nokura age te na bhal bhal speech khan dibo pare, bhal bhal vision khan koi kena thakibo pare. Hoile bi ketia etu letera system te ghusibo, apni bi moi bi najani kena moikhan sob letera hoi jai. Etu pra election politics tu hoile letera hoi jai. Moi etia election politics simple term loi ase, moikhan sob janibole. Age te koa nisna politics tu hoile family te bi ase, society te bi ase, NGOs te bi ase, aro government laga ki department ase tate bi ase, aro every institution te politics ase. Hoile moikhan laga simple term te moikhan janibole election politics moi enaka dhuri ase. Now coming to the next point, election politics tu kile letera ase? Ki nimite election politics tu letera ase? Ki nimite etia present te thaka moikhan laga election system tu, nohole moikhan laga politics system tu kile letera ase? Etu point wise te kobo. Bishi points ase, hoile bi moi pra jana ekta duita enaka koi dibo. First te, moikhan laga election nohole election politics tu letera hua tu hoile power mongering nimite ase. Election te khara kura candidates khan pra, "Moi tu fail hole bi eku nohoi," koi kena kun bi khara nokore. Moi tu pass hobo lage. Pass hoi kena etu power tu MLA laga power hobi, minister laga power hobi, aro dusra, any dusra election, chutu mutu election tu hobi, nohole etia upcoming ULB election ahi ase, etu laga election tu hobi, etu seat tu moi pabo lage koi kena moikhan khara kore. Etu power dhuribole apna pra kosis kura time te bhal kam kuri ase na biya kam kuri ase na, moikhan nijor pra bi najane. Etu power hi paile hoise koi kena bhabana time te public khan ke hurt kura bi thake, nijor friends khan ke hisab nokura bi thake. Etu pra power mongering nimite election laga politics tu hoile letera hoi jai. Number one te etu ase. Number two te gossiping. Ekjon ekjon laga biya kotha koa. Election te khara hobole moikhan sob pra first tu ki janibo lage? Nijor laga opponent candidate laga weakness janibo lage na. Tai laga weakness tu ekdam bhal pra study kuribo lage, research kuribo lage. Tai laga weakness jana piche te hoitu apni nohole moi campaign berabo paribo. Campaign te alag kotha ki kobo na? Opposition party laga nohole opposition candidate laga weakness hi kobo to. Ena hole vote jitibo to na. Etu nimite election laga politics tu hoile moikhan ekjon ekjon laga gossip kore, ekjon ekjon laga biya kotha koi, bhal kotha kun pra bi nokoi. Etu tu hoile candidates khan tahan pra koi ase koa nohoi. Candidates laga niche te kiman party workers khan ase, aro party workers khan laga niche te kiman voters khan ase, moikhan sob pra ekjon ekjon laga kisa koi election time te. That is one way of making moikhan laga election system biya kuri dia, etu ekta ase. Aro ekta tu ki ase? Money power. Poisa te nagiribole kun ase na? Poisa te to sob manu giribo de. Dangor manu, chutu manu hobo, sob manu nijor laga level hisab te poisa ke to giribole ase. Etu pra election time te to hoile sob manu pra bhabana to ki ase? Poisa laga bhabana kore. Age te sadi pra koa nishina, kheti najale bi hajira pai ase na, hajira nokurile bi hajira pai ase. Etu nimite election bhal hua tu etu ase koa nishina. Election time te tu poisa nathura manu khan bi poisa thuribo na. Poisa pra ekjon ekjon kini kena, poisa pra ekjon ekjon family biya kuri dia pra election system tu hoile, politics tu hoile, it becomes a dirty. Aro ekta tu hoile, it is very important. When we sell our vote, moikhan pra nijor laga vote ketia bekabo, etu time te election tu hoile dirty hoi jai. Election laga politics tu dirty hoi jai. We become a slave. Moikhan ekta kansa hoi jai. Ketia India Constitution pra moikhan ke apna, apni 18 years pongji koile to adult franchise, kuntu vote halibole etu freedom di kena ase. etu rights di kena ase. Apna pra kun laga kotha bi namani kena, kun laga kotha bi naloi kena, etu freedom aro etu rights tu hoile apna exercise kuribo paribo. Aro eneka exercise kuri kena niju pra kun pasand pai, etu leader tu apna pra elect kuribole paribo koi kena India Constitution pra moikhan sob ke etu rights di kena ase. Hoile bi election time te moikhan niju pra moikhan laga vote bekai dise. Apna laga, moi laga vote tu kini loise bole toh, we become a slave. Niju laga vote etia toh apna ke thali bole right nai. Niju laga vote tu hoile kun pra thalile bi thalibo paribo koi kena apna bekai dise na, moi pra bekai dise toh. That means we become a slave. Eneka slave hoi ja nimite, niju laga vote moikhan niju pra protect kuribole napara nimite, election system hobi aro politics tu letera hoi jai. Moikhan sob pra jana, recently Lok Sabha MP election thakise, aro etia ULB election ahi ase. Etia ULB election nimite Nagaland te kiman ekjon ekjon ke, ekta party pra ekta party ke, ekta colony pra ekta colony te, aro colony majo te bi na manu khan kiman divide kuri kena ase. Naga manu khan moikhan bhabana kuribo lage. Election tu hoile ekbar duibar ahibo. Hoile bi colony te, ward te, moikhan na morning te uthile bi ward manu khan dikhibo. Nakhuma kile bi takhan dikhi kena khumai jabo. To eneka moikhan hodai din thakibole brotherhood, sisterhood te biya kuri kena ekbar aha election ke moikhan mon di kena moikhan laga relation tu bhangai dia tu hoile thik nai. Hoi, India Constitution pra dia nishina moikhan kun laga party tu hobi support kuribole moikhan ke right ase. Kun laga candidate support kuribole ase, support kuribo, etu right di kena ase. Hoile bi ekjon ekjon ke age te koa nishina biya kotha nokobi. Ekjon ekjon ke nohoa kam nokuri dibi. Na, ekjon ekjon ke respect kuribi. Ekjon ekjon ke respect kuri kena ketia thakibo, ekjon ekjon laga opinion, bhal opinion hi loi kena ketia thakibo, tate election bi tu hoile, politics bi tu hoile, ekdam moikhan bhabana nishina thakibo. Hoile bi moikhan age te koa nishina, etu politics laga naam te, etu election laga naam te, ekjon ekjon laga biya kotha koi kena, ekjon ekjon laga nohoa kotha koi kena thakise koile toh, aste aste moikhan laga relationship, moikhan laga brotherhood, moikhan laga sisterhood tu hoile biya hoi jabole ase. Etu pra ekbar duibar aha election ke mon di kena moikhan laga niju laga life aro moikhan laga niju laga society, nohoile organization, nohoile ward, nohoile colony laga unity tu nabhangai dibo lage. Etu main kotha moikhan sob pra bujibole etu kobole mon jai ase. Etia ULB election ahi ase, hope ase ki sob manu pra bhal pra niju niju jaga te niju laga hisab te kun etu capable ase, etu leader elect kuri kena bhal pra ULB election jabo koi kena etu akha ase. Etu pra aji laga video te viewers, moi pra ki jani ase politics laga opor te ekta duita eneka through this video share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.